¿Qué traes la máscara? ya la llevo puesta. No lo han dado día. Chris, tú grabas con el vídeo. Ya, ¿Eh? Vamos, solo quieren hacer la foto. Dice que yo he visto dónde lo veo. venga, nos ponemos nosotros. Cuando podamos. No, es un trozo, ya está. Si ahora salimos... Espera. Hay que ponernos para hacer la foto con vosotros. Venga, vamos. Espera, ¿nos tira la foto? Una cámara flash como yo. Mira, otra. Tú sales un poco, un poquito se pone verde, es que sale el cuadrito verde. Y entonces cuando está el cuadrito verde, ya lo puedes tirar. No puedo apagarlo. ¿Qué? Le estoy dando, pero no.